Nature's contrasts. The sweetness of rivers and the saltiness of seas. जो सागर के पानी इतना खारा होता है लेकिन नदी का पानी इतना मीठा होता है। सागर है वो तो रुद्र का पार्ट है ना। Student, the water of the ocean is very salty, but the water of rivers is very sweet. Baba, yes, the ocean is certainly the part of Rudra, isn't it? जो रौद्र रूप धारण करता है। He is the one who takes on a fearsome form. तो मीठी वाणी बोलेगा या खरी बात बोलेगा? So will he narrate sweet vani or will he speak bitter words? कैसी बात बोलेगा? What kind of words will he speak? जैसे झूठ की दुनिया में सबको झूठा अच्छा लगता है। In this false world, everyone likes falsity. मक्खनबाजी सबको अच्छी लगती है। Everyone likes to be flattered. सच्ची बात कह दो तो मिर्ची लगती है। If you speak the truth, they get enraged. इसलिए सागर को खारा दिखाते हैं। This is why the ocean is shown salty. ऐसे नहीं हर जगह खारा ही खारा है। It isn't that it is salty everywhere. कहीं कहीं मीठा भी है। At some places, it is sweet as well. माने जो मीठे बच्चे हैं उनके लिए मीठा पार्ट है। It means that his part is sweet for the sweet children. और वो मीठे बच्चे थोड़े हैं या ज्यादा हैं? And are those sweet children few or more? मुट्ठी भर हैं, 5 पांडव मिसल। They are a handful, like the 5 Pandavas. तो मीठों के लिए मीठा Therefore, he is sweet for the sweet ones और खारों के लिए खारा, and salty for the salty ones. क्योंकि खारे बहुत हैं इसलिए खारा सागर बहुत है। As there are many salty ones, there is the vast salty ocean.